Diretór Ezekutivu Servisu Migrasaun, Komisáriu Asistente Jorge Monteiro klarifika, sidadaun estranjeiru ne'ebé autoridade polisiál detein hotu-hotu iha dokumentu legál. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, KPSIK, iha fulan rua nia laran desmantela rede sibernétika no asegura ona sidadaun Indonézia no xinés hamutuk 300 resin, ne'ebé alegadamente envolve iha atividade burla online ne'e. Iha konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Kinta ne'e, Diretór Ezekutivu Servisu Migrasaun, Komisáriu Asistente Jorge Monteiro deklara, sidadaun sira ne'ebé autoridade halo detensaun no halo ona aprezentasaun ba tribunál hotu-hotu iha dokumentu. Relasiona ho operasaun atuál ne'ebé ke ita-nia instituisaun seguransa Estadu nian, hanesan PNTL no PSIK hala'o, ne'ebé ke konsege detekta, konsege halo kapturasaun i konsege detekta informasaun katak sidadaun sira-ne'e la iha dokumentus legál ne'ebé ke iha sira-nia liman. Ha'u hakarak hatete katak sidadaun hotu-hotu husi nasaun ne'ebé de'it ne'ebé ke tama legalmente iha territóriu nasionál Timor-Leste liuhusi pontu fronteira sira-ne'e, sira iha dokumentus viajen hanesan pasaporte ne'e sempre iha. Agora kestaun, sidadaun sira husi estranjeiru, rai-liur ne'ebé ke husi 110 ne'e, só sira na'in-lima ka neen de'it mak iha pasaporte. 100 resin ne'e, sira-nia pasaporte la iha. Ha'u hakarak hatete katak sira-nia pasaporte, dokumentus legál, i sira-nia pasaporte ne'e iha. Mas klaru ke la iha sira-nia liman. Mas ha'u fiar, ha'u garante katak sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, sira-nia pasaporte ne'e iha. Sira 100 resin ne'ebé ke kaptura ne'e, sira-nia pasaporte iha. Mas ita seidauk bele identifika sira-nia pasaporte ne'e iha ema indivíduu nia liman ka, iha kompañia ruma nia liman ka, ida-ne'e maka ita seidauk konsege identifika. Mas buat ne'ebé ke ha'u garante ne'e, sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e ho dokumentus legál hanesan pasaporte ne'e sempre iha. Diretór Ezekutivu Servisu Migrasaun ne'e husu ba autoridade seguransa sira atu halo mós investigasaun ba ajénsia ne'ebé trata sidadaun estranjeiru sira-nia dokumentu. Ita-nia servisu ne'e integradu. Ita-nia Estadu ne'e fó lisensa ba iha kompañia sira, ba iha ajénsia sira, lisensa legál hodi trata dokumentus estranjeiru nian ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste. Ha'u la dehan broker, ha'u labele dehan iha broker sira-nia liman. Lae, ha'u dehan de'it ajénsia ou kompañia. Tanba ajénsia ou kompañia ne'ebé ke trata dokumentus ema estranjeiru ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ajénsia ne'ebé ke legál i rejistadu iha parte SERVE nian. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak hatete katak sidadaun sira ne'e tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, ha'u garante katak sira tama ho dokumentus viajen estranjeiru hanesan pasaporte. Problema mak ne'e, bainhira ita kaer ne'e pasaporte la iha sira-nia, ida-ne'e maka knaar no responsabilidade autoridade seguransa nian hodi buka no hatene sira-nia pasaporte ne'e iha ema indivíduu nia liman ka iha ajénsia ou kompañia ruma nia liman. Iha operasaun anti-fraude ne'ebé PNTL no PSIK hala'o, iha fulan Juñu no Jullu nia laran, autoridade polísia detein ema estranjeiru 300 resin. Husi númeru ne'e submete prosesu justisa, no iha arguidu balu, tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva, no arguidu sira seluk, tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, no medida kausaun ho montante husi dolar amerikanu 2000 to'o 3000. Jacinto Marques, Juliana Maria, GMN.